Siyakhulumisana, kodwa ndithe mandikubhalele le ncwadana. Festival. The Puku Story Festival aims at facilitating access and increasing the availability of children's literature through education, collection and exhibitions, and also the public programs. Amazwi, it's a literature museum, so we house, we collect, we preserve any literary works by South African authors and the likes. And we do collections management, and then we do public programs. Never gone to exhibition. We went to Intsomi. Umama kona ke ngoku undivule ingqondo that abantwana bethu soloko sibatisa ukuthi the struggles we are going through today, they will take you further tomorrow. Kodwa ke ndifundile uba abantwana kubalulekile bayazi kubana baye bakwazi uhlomla uba zintoni abazaziyo nge-book review, bafunde ntoni, nalaa nto yobana abantwana bakwazi uthatha inxaxheba bahlomle loo nto. Ezaqala zange zanika chance into yokuba mandithethe, let's cooperate mna nabantu bebendivisit benze kubo apha. We're not competing with anyone, but the most important thing is that we're trying to fight battles our parents never won. Ndithandile kakhulu indaba yentsomi, nentsomi ethe yaba imfundiso emandla kubantwana bethu, intsomi yokunganyashelwa phantsi kwamasiko.